Lembah Amas. Mun sudah bisi Lembah Amas nang kedua, handak lembah nang ketiga. Itu pasti dah. Ma mala'a ibnu Adam illa turab, kadada yang akan memenuhi mulut anak manusia itu kecuali tanah. Maksudnya manusia itu kada akan pernah cukup kecuali bila sudah mati. Lah, bakajal tanah sudah. Bila satu periode handak dua, ya lah. Ini kan jangan kisah di sini lain jauh. Bila sudah dua handak tiga, kada kawa. Nah, udah cukup kita. Ini nah parak kita nih pilkada ya lah. Oh Pak, tanggal berapa kita pilkada nih? Hah? 27. 27 lah bulan ini lah. Ya lah. Apa bedanya pilkada lawan pil KB? Kalau pil KB, kalau kada ingat jadi. Lah, kalau pilkada, kalau jadi kada ingat. Ulangi lah. Ini jauh calon mik. Kalau pil KB bilanya kada ingat jadi. Lah, bila kada ingat jadi, men. Tapi kalau pilkada bila jadi kada ingat. Nah, mudahan selamat menjelaskan. Amin. Tahu paham jua kanang tuha-tuha. Kada paham sini. Nah, supaya masuk ke TPS, cucuk sidin berataan sama ya golput jua. Ya, ya. Satu aja ditunjuk nah. Ya Allah. Jadi kita kadang-kadang mendefinisikan sugih itu banyak di harta atau duit. Padahal nang ngaran harta tu rezeki nang paling rendah. Lah, harta tu rezeki paling rendah. Rezeki yang paling tinggi sehat. Rezeki paling tinggi sehat. Biar bila kita ni nah sehat, biar handak napa aja. Becari, asal becari aja dapat, berusaha aja dapat, insya Allah. Asal sehat. Mun sakit mah kada kawa apa-apa. Lah. Rizki yang paling utama anak soleh. Rizki yang paling rendah harta. Rizki yang paling tinggi sehat. Rizki yang paling apa, yang paling utama anak soleh. Nah, pilih handak sehat tapi kada berduit, atau kada berduit, sehat kada berduit, atau berduit tapi kada sehat. Pilih, pilih nah. Nah, kada mau memilih. Nah, sehat tapi kada berduit. Kada berduit apa, sehat tapi garing, berduit tapi garing. Pilih, kawa milih. Nang kawa tu dia pilih menggabung aja. Nya kawa tu sehat lawan berduit. Ya lah. Jujur lah. Pian hakun lah dapat duit hari ini 5 juta? Hakun lah? Kita anu, kita bagagayaan aja. Dapat duit 5 juta, hakun lah hari ini? Hakun. Hakun. Tapi isuk masuk Suaka Insan seminggu. Hah? Kada mayu. Atau kada dapat duit napa-napa, tapi sebulanan sehat, setahunan sehat. Luar biasa. Nya bemodal saruan aja, makan aja. Ya lah. Nah, ini nah, insya Allah ada nang tahu ya. Ada jua lah. Jadi tapi jangan, tapi diharap lah. Kalau kada ada ya beri lanai. Mun ada, alhamdulillah. Ya lah. Insyaallah pian luar biasa sehatnya. Tapi nang ngaran sehat ni banyak orang kada ingat. Orang banyak kada ingat. Ada dua jar Nabi nang banyak orang kada ingat tu, satu sehat, dua waktu luang, waktu kosong. Lagi orang tu lah sehat kada ingat tu banyak. Nah, dua nikmat yang banyak manusia lupa tu sehat lawan waktu. Mun sudah garing, nah, hanyar tahu. Mun sudah kadada lagi bisi waktu, hanyar tahu. Nah, jadi kita mun masih sehat, alhamdulillah, bersyukur lah. Nah, jadi sehari semalam tu nah, nya kawa 100 ayat. 100 ayat tadi Yasin, nah, apa tambahnya tadi? Waqiah kah, Tabarak kah? Makanya orang bahari itu amalan nang tiga-tiga. Nah, Yasin, Waqiah, Tabarak. Ya, nang mati bakar lamak tu, mun wahini banyak bakar rami. Tahu lah bakar rami? Kebanyakan makan nyiur, bakar rami. Ya, urang Quran dibaca, wahini dibaca WA. Ya, nah. Kebanyakan baca WA, WA, HP. HP itu bagus aja pang fungsinya. Tapi mun nang sifatnya duniawi, bagi kita. Kawan di higa, sorang di higa, ya kada bepanderan. Ini tuh, HP tuh. Nah, urang bahari kan bilanya duduk di higa tuh, apa kabar? Nah, dari mana pian? Nah, oh, mbah tu nang sikung takun, pian pang mulai mana? Nah, betakun, ya kan? Mun wahini kada, sikung duduk, sikung duduk, mengikuti HP, betaguran kada. Nah, itu pang HP. HP itu membuat nang dekat menjadi jauh, nang jauh menjadi dekat. Mbah, keluarga tulak umrah di Makkah, oh, video call. Jauh lah. Apa kabar nih? Baik. Nah. Tuh, video call. Tahu jua kan untungannya. Nang jauh jadi dekat, nang dekat jadi jauh. Ya, nang di higa kawan ni kada sing jalan. Silaturahim kadang-kadang terputus dengan sebab handphone. Nah. Mau ai silaturahim dia dulu. Mun mau pinjam 100. Nah. Ini nang tuha kada paham nih. Tuha kada paham. Untuk terjalin silaturahim pinjam dulu 100. Ya, mun ampun pinjam 100, ya mau silaturahim. Nah, jadi kita mudahan kawa membaca Quran lah. Nah. Kemudian, wa man tasaddaqa fi jumu'atin, siapa nang bersedekah setiap Jumat tu bidirhamin, 1 dirham aja. Jangan duit kita tu ya 1.000 kah atau 5.000 kah setiap Jumat, faqad adda haqqas sadaqah, maka ia telah menunaikan hak bersedekah. Jadi jangan kada bersedekah hari Jumat tu bagus. Nah, biar nasi sebungkus, biar nang roti sebuting lawan banyu aqua, maamalakan tu nah. Uma, luar biasa. Karena kita bersedekah hari Jumat tu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena kita ni kalau nya sugih bersedekah itu bagus saja. Nah, tapi kalau orang susah bersedekah itu lebih bagus. Nah, artinya bersedekah tu jangan menunggu sugih. Karena kalau bila sugih, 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 kada sugih-sugih, kada bersedekah. Nah, Mahadang sugih. Nah, kita basadakah tu semampu kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang nang basadakah, lalu dengan sedekah itu membuat dengan satu roti, kemudian diberi satu minum inya habis, sampai haus, maka dengan inya bersedekah itu, Allah jauhkan apa, mukanya daripada api neraka tujuh parit. Hadap lah. Tujuh parit bahari, zaman Nabi itu membangun parit, parit itu gasan anu, supaya bila kuda tu menyubarang tagugur musuh nih, kan naik kuda, lalu dibangun parit namanya khandaq, zaman Salman Al-Farisi. Jadi kuda musuh tu bilanya meluncat, gugur lah. Jadi bangun parit besar, selokan. Siapa nang basadakah, lalu dengan makanan itu ia kenyang, dengan roti itu kenyang, dan air itu seger, dengan air itu dia ampih haus, maka Allah jauhkan mukanya daripada api neraka tujuh parit. Antara satu parit dengan parit yang lain itu sekedar perjalanan 500 tahun. Nah, jadi kalau kita bersedekah, roti sebungkus lawan banyu aqua segelas, misalkan nih, ya kan? Sudah dijauhkan kita tujuh kali lima berapa ya? Berapa ya? 35. 35, berarti 3.500 tahun. Ya, 3.000-akan lah. 3.000 tahun sekali kita bersedekah, 3.000 tahun terjauh pada neraka. Lah. Nah, uma dasar pamalar ni ngalih lah. Itu pamalar pang. Karena merasa ampunnya. Karena yang sesungguhnya apabila kita makan tuh hancur, apabila kita pakai itu punah, apabila kita sedekahkan itulah yang kekal, ujar Nabi. Lah, itulah kekal. Ini kula datang umpat baelang, yaitu kada diberi makan. Sakalinya kulanya kada kawa guring, maka tawing halat. Akhirnya kulanya mangaruh bunyi lapar, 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 lapar. Jadi ujar nang laki lawan nang bini, umanya, jangan dimasakiakan tu nah, kasihan kula kita pina mangaruh lapar-lapar. Kasihannya kada kawa guring dan mengantuk, jar bini. Pukul 12 jar, ditambahi banar, lapar banar. Iya, lapar banar. Lapar banar. Jadi nang laki, umanya, kasihannya kula kita nih. Lah, wahini pukul 12, pukul 1 masih ada ja berjualan. Lah, nang ngaran apa, siput-siput kan tu namanya. Lah, ada ja. Suruh si Utuh tu nah, ya. Dah, kula kadada duitnya, jar nang bini. Pukul 4 pian. Kada igul-igul, tambahi, ganti tadi mangaruhnya dengan bunyi pamalar, pamalar, pamalar. Lalu jar nang laki, umanya, kita disambat kula kita pamalar. Jadi ujar nang bini, mara. Jadi tamu kada kawa guring, ya kan? Tamu kada kawa guring, nang ampun rumah kada kawa guring akibat pamalar. Tapi ini kisah aja pang lah, mun ada tuh sama tuh. Ya Allah. Sakalinya si pamalar ni pian meninggal dunia. Nah. Urang nang bubuhan pamandian ni sabarataan bukaan. Saikung bat saikung ma-WA, ikam jangan mandi di anu tu. Bapalar urangnya. Ni bukaan. Nang anak ni tuhuk mancari batakun di mana ada pamandian, jar urang di situ ada pamandian. Datangi, pian bujurlah pamandian, bujur, mandiakan abah ulun. Aku jar pamandian tu kan bisa mandi urang. Kanapa pian disambat pamandian? Aku mamang baisi kamanakan ngarannya Dian. Dian lah. Jadi aku disambat pamandian. Iya toh? Bujur aja urang mengatakan aku pamandian, padahal aku mandi urang. Sakalinya pamandian. Takun anak ni siapa nang lagi nang mamandi. Nah, nang abah ni kok malah tahu lah. Wahini pian mun kada baisi duit pian nang ini maksud pian. Jangan mati dulu. Biar kubur aja larang ini. Iya kan? Tuh di Sekongkol tuh menabuk kuburnya aja tiga setengah. Padahal kuburnya sudah bisi kan. Nah, tanah kubur kita menabuknya aja 3 juta setengah. Nah, menabuknya aja. Allah, tanahnya kali. Wahini kada bisi harta. Jangan mati tuh, ya kenapa jangan mati? Kada baduit ya. Ya nang pas mamandi sembahyang fardu kifayah ni kan baamplop lah. Ya lah. Sakalinya nang mandi nang apa nang disembahyangkan ni babangun pian mati jadi hantu. Bukahan ai bubuhannya, tatinggal imam. Jadi jar nang mati jadi hantu, pian kanapa kada bukah? Bubuhannya bukah. Ini aku kada bukah ni jar sidin dua pang alasan. Pertama aku stroke. Nang kedua aku belum dapat amplop. Lah, aku tuh sekaligus kena baca talqin. Nah, jadi baca amplop. Buhannya pang bukah tuh kenapa? Buhannya sudah dapat amplop. Tapi ini kisah aja pang lah. Mudahan kita sehat berataan lah. Nah, kaputingannya nang pamalar tadi pian anaknya itu lewat paman bejual soto. Dikiau, dikira paman nah penukar soto, sekalinya kada. Ulun paman ai minta pian mandiakan abah ulun. Aku di sini kada bisa mandi. Pokoknya kada lagi nang mandi, pian aja lagi harapan ulun. Dipaksa akhirnya paman soto ni hakun mandi. Cuma bamodal pangalaman, sidin tu mandi ayam lawan banyu panas. Jadi manyuruh nang anak manjarang banyu panas. Nah, sakalinya handak dikubui sidin lawan banyu panas. Ni kisah urang pamalar pian lah. Bila pamalar pina dikubui lawan banyu panas. Nah, tapi itu kira-kira kisah aja pang lah, supaya jangan bosan aja. Nah, intinya apa? Bila bersedekah tu bagus tu pang. Nah, dan kita kawa lah, kada kawa tiga, dua, kada kawa dua, sabungkus. Isi amalan. Nah, anu jar, aku kada nasi bungkus, roti. Ya. Tahu nih malam Jumat depan nih bisa ada nang bersedekah roti ini, nang banyak nih, atau nasi bungkus kan di sini. Napa tujuh parit ya, kada nang sadikit-dikit, kada nang paparannya tujuh parit. Nah, alhamdulillah bulan Maulid tadi kenceng aja bagantung. Sabulanan kada bamasak. Napa saruan aja. Nah, berkat Maulid ya lah. Makan terus. Itu pang modalnya. Sehat ada. Kemudian kawa kita mengerjakan kebaikan. Rezeki itu sudah datang Tuhan, kawa aja makan. Nah, karena berkat kita saling tolong menolong dengan yang lain. Apa? Yaitu dengan sedekah. Mudahan kita kawa mengamalkannya lah. Nah, karena waktunya sudah tiba, kena kita lanjut pada waktu dan gelombang yang sama. Ya lah. Nah, di berapa FM ya? Nah, mudahan sehat aja lah sambil bergaya. Kalau memang kada bergaya, biar artinya kayak itu apa? Nang bila Kita-kita ni ceramah kada bagaya aja. Nang ceramahnya stres, ya, atau nang mendengarkan stres. Napa aja tadi ya ceramah, aku tadi mendangar. Iya. Cuma aku ingat tadi dapat roti sebungkus, banyu segelas. Nah, itu aja pang aku ingat. Kada apa-apa, insya Allah berkahnya. Insya Allah ada aja manfaatnya. Sebab kalau kita hadir di majelis itu paham nomor 10. Nang penting hadir tu duduk, limbah duduk taguring, limbah taguring taqabbalallahu minkum, tabangun. Nah, itu aja sudah. Modal, mudahan manfaat. Minta halal, minta ridha, mudahan kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umur dan diampuni dosa kita, dosa guru-guru kita, uma bapa kita, keluarga kita barataan. Amin, amin ya rabbal alamin.